Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи зегьы зымҽханакыз ковид чымазара есааира ахкы аԥсахуеит, иахьазы омикрон ҳәа изышьҭоу ахкы алаҵәара иаҿуп. Атәылақәа жәпакы рҿы алокдаун рылаҳәоуп, имаҷым иалагалоу аԥкрақәагьы. Аԥсны аҩныҵҟа ковид чымазара зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иахьеи уахеи аҳақьымцәа урҭ рыхәышәтәра иаҿуп, ахәышәтәырҭақәа рҿы аӡәы дшаалырҩааз еиԥшҵәҟьа даҽаӡәы дышьҭарҵоит. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 17-ҩык, дара зегьы ишахәҭоу еиԥш ахәышәтәра иахысуеит. Еиҳа ачымазара злаҽны иҟоу Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь идәықәырҵоит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа уажә иааидкыланы иуҳәозар, абри ара ачымазара ҟалеижьҭеи аахыс зегь раҳа ицәгьахеит абыржәтәи амшқәа рзы. Уажәы ҳара абри ҳахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 17-ҩык, избанзар уаҳагьы аҭыԥ ҳамаӡам, 17-ҩык рҭыԥ ауп иҳамоу. Ус ҽынла иаауа 41-ҩык ауп, уи нас акапельницақәа ззааҳҵо, агәырқәа ззааҳҵо, арахь ҳахь иаауа, иааны ицо. Ус иҟоуп ачымазцәа, нас зықәра иҳараку изымаауа абрахь, убырҭгьы 10-ҩык ҳамоуп аҩны, убра ҳцаны аҩны ирзыҟаҳҵоит ирҭаху ахәшәқәа. Зынӡаҵәҟьа иӷәӷәаӡақәо урҭ Гәдоуҭа агоспиталь ахь идәықәаҳҵоит. Ус иаҳзышьҭоу арахьынтәгьы иҟоуп, нас зынӡа иӷәӷәаны ҳәа, ну, иҟоуп, ус иҟақәоугьы ҳзышьҭоуп хҩык рҟынӡа. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа амедеҳәшьеиҳабы Ема Гәыгәуаԥҳа илҳәеит, рпациентцәа рыбжьара ишыҟоу алаҵа ҟазҵахьоу, урҭ ачымазара имарианы ишырхырго. Алаҵа зманы иҟоу авирус зыхьыз ауп, аха урҭ даара имарианы ирхырго. Убри азыҳәан абыржәы абас зҭагылазаашьа цәгьақәоу иаҳзышьҭоу, зегьы лаҵа ҟаҵаны иҟазҭгьы, иахьа абас зҭагылазаашьа цәгьақәоу ҟалаӡомызт, иаҳа ирмарианы ирхыргон, уажәы даргьы ирбоит, ас ицәгьаны ачымазара анрыхьа ишԥаҟаҳамҵеи, иҟаҳҵароуп рҳәоит, аха убри ҟарҵар акәын, убри ҟаҵаны иҟазҭгьы, иахьа ҳҭагылазаашьа ауаа иҟарҵазҭгьы иҵегь иаҳа иманшәалахон. Очамчыра араион иахьаҵанакуа акәзар, есыҽны атест азҭо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 40-ҩык инарзынаԥшуеит, урҭ рыбжеиҳараҩык ковид шәымоуп ҳәа аҭак роуеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада лҭелла ҳанлыҿцәажәоз излаҳалҳәаз ала, аҭагылазаашьа шыуадаҩу иаанхоит. Аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа ковид зыхьны инаргаз рҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩуп. На сегодня 19 человек, буквально на прошлой неделе, к субботе, у нас было 30 человек. 30 человек, из них трое было очень сложных пациентов, которых мы перевели в другие стационары. Это два человека пошли у нас в инфекционную Сухумскую, одного перевели в Гудаутский госпиталь. Это люди, которые осложнились. Гагратәи ахәышәтәырҭа 50-ҩык рҟынӡа аднакылартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Иахьазы араҟа ахәышәтәра иахысуеит 12-ҩык ачымазцәа. Гагратәи араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада Индира Арсалиаԥҳа излаҳалҳәаз ала, аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла аҩны зҽызхәышәтәуа рхыԥхьаӡара 300-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Алаҵа змоу ҳара ҳҿы иааиз 40-ҩык раҟара ыҟоуп ауаа. Урҭ рызегьы усура цәшәаратәы иҟаӡамызт, рҽырхәышәтәит, аҩныҟа ицахьеит. Уажәы ҩыџьа ҳзышьҭоуп. Гагра араион уахәаԥшуазар, хәыҷык егьизҳом, егьицхом, абас 10-ҩык, 20-ҩык рҿынӡа иаҳзышьҭоуп. Иахьа 10-ҩык ыҟоуп, избанзар, ицы-ицжәацы иоуҳашьҭит ауаа. Ҳреиҳахаӡом макьана. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы акәзар, араҟа аҽыхәышәтәра иахысуеит 90-ҩык. Урҭ рахьтә 26-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.